Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız, soyadıñız ne? Adım, soyadım Seyfullayeva Zera. 1936 yılda doğdım Qırımda, Taraqtaş köyünde. Öz yaşayışıñız aqqında bir-eki söz aytıñız. Yaşayışım, men beş yaşında olan vaqtımda babam cenkke kitti. Cenkten qaytıp kelmedi. Babam cenkke kitmez ögüne Sudaq rayonında buhgalter çalışıydı. 44 dördünci yıl on sekizinci mayısta sürgün olıp Qırımdan çıqtıq. Andijan oblast Marhamat rayonına tüştik. Marhamatta bir evde sekiz semya yaşadıq. Sekiz semya bir evde. İnsanlar açlıqtan, ne qadar insanlar açlıqtan öldi. Aradan beş-altı ay keçen soñ o insanlarıñ epsine ev berdi kolhoz, o evlere barıp yaşadıq. Er kün birileri ölürdi, er kün cenaze olurdı, episi açlıqtan öldi. Men on yaşında olan vaqtımda kelip meni mektebe yazdılar. Men mektepte güzel oqudım. On klass bitirdim. Ondan soñ institutqa kittim oqumaya, Andijana institutqa kittim. İnstitutta oqudım. İnstituttan kelen soñ Kirgiziyaya, Oş şeerine evlenip kittim. Alayı olıp 35 yıl oca olıp çalıştım. Güzel çalışırdım. Oblastnoy gazet vardı, Kommunist degen gazet. Meni o gazetede yazıp çıqardılar. Yazan, meni gazette yazan Halilev Emirsale diyen oca edi, o da fizika-matematikadan ders veren bir oca edi. O yazıp çıqtı meni. O öyle neler, maqaleler yazardı gazette, o yazdı. O şimdi rametli oldı, Emirsale. Qırğızistanda olan vaqtımda naçalnik klasslarda işledim, naçalnik klassları oquttım. Ondan soñ nede, universitet marksizma-leninizmaya eki yıl oqudım, qırmızı diploma bitirdim. 91 yıla, yılı dekabrıñ otuzında Qırıma köçip keldik. Şimdi 27 yıl bitti keldigimize, Holodovka, rusça Holodovka, tatarcasına Osmancıq köyünde yaşayıq. Allaya şükür, er bir şeyimiz var, er bir şeyimiz yeterlik. Evde nasıl adetler bar edi sizde? Evelde? Evde. Evde? Evelde. Şimdi mi? Nasıl adet olacaq? Nasıl adet olacaq evde? İşte beş tane balam var, eki oğlan, üç qız. Oları güzel terbiyeledim. Episi ev-barq oldı. On eki dane torunım var. On eki dane torunım var. Epsini güzel terbiyeledim. On eki dane torunım var. Torunımıñ birisi, bir qızımıñ qızı universitette oquy. Qırımtatar milliy toylar nasıl keçirile edi? Ha, men, men Qırımda, men Qırımda olan vaqtımda küçüktim, öyle büyük toylarda olmadım. Evelden öyle büyük toylar olmaydı. Bir evde qızlar oturıydı, bir evde oğlanlar oturıydı. Men bir toyda oldım, onı söylemeye mümkün. Qızlar oturıylar, aşama, içme yoq şimdiki kibi. Er kes semiçka aşay. Er bir yer semiçi qabuğı dolu. Soñ menim anamı oynamaya çektiler, oyna diye. Bir qız ap qadar dare elinde, dare çalay, tım-tım, tım-tım dare çalay, oynaylar. Soñ anam da oynamaya anamı da çektiler. Soñ men de anamı oynama deyip barıp ayaqlarına sarıldım. Oynama diye. Soñ anam kenara çekildi, oturdı ğarip. Oğlanlar otdelni, qızlar otdelni oturırdı evel toylarda. Men bir toy kördim. Menim kendi toyumı söylemeye mümkün. Altmış ekinci yılı toyumız oldı. Nasıl toy? Men babam olmasa, ağam olmasa, nasıl toy olacaq? Mennen barabar işleyen dostlarım keldi. Sofra qoydıq, şorba pişirdiler. Ekinci yoq, birinci. Bide mide qoydılar işte. Bismilla etip, adı çalğı çağanaq yoq. Oturıp qayttılar. Soñ küyev tarafa barsaq, o yanda toy oluy. Er kes stollar qoyulmış. Soñ meni dediler, stola çıqıp otursın dediler. Men de çıqmayım deyim da. Ögündeki kibi, şimdiki kibi svadebnıy qaftanlar yoq. Men oqudım, anam tul avrat, maña güzel urbalar almadı. Men de zorlan meni çıqardılar, başıma qıyıq, işte bir pırlanta qoydıq başıma. Soñ stola çıqtıq. Stolda bir saat qadar oturdım, soñ qaytıp kirdim eve. O qadar. Toylar öyle. Yırlarnı hatırlaysıñızmı? Men yırlamaya pek seviyim. Yırlayanı, oynayanı pek seviyim. Men balalığımda tap Qırımdan çıqmaz ögünde pek yırlardım. Tap av qonşular menim yırladığımı eşitip, maşşalla, maşşalla derlermiş yırladığıma. Salıncağım vardı. Tuttı, azbarımızda balaban oraq tutu vardı da, av oraq tutuna anam salıncaq yapıp berdi. Av salıncaqta uçıp, uçıp yırlardım. Anam işe kiterdi, o vaqıt Setyaya diyen türkü çıqmıştı. Anam er kün bir beyit türkü ögrenip kelip maña söylerdi. Men de onı ögrenip, uçıp, uçıp yırlardım. Rametli katam da 98 yaş yaşadı. O da pek yırlardı. Men de yırlardım. Soñ 56-ncı yılı festivali oldı. Festivalda men Ancana keçtim. Rayonda yırlayıp, rayondan neye keçtim? Oblastya. Oblast'a keçtim. Oblasta da yırladım. Aqşam saat onda Puşkin parkında bize oçert keldi. Bizim Marhamat rayonımıza oçert keldi. Birinci men çıqtım. Men yırladım. O, üzbekçe yırlayım da, üzbekçe bitirdim, üzbekçe yırlayım. Soñ meni respublika Taşkente keçirdiler. Endi Taşkentte festival olacaq. Men yuvunıp azırlanayım endi. Bir da baqsam, kolhoz maşina yollamış meni alıp ketmeye. Maşina keldi qapımızıñ dibine. Soñ anam rametli meni yollamadı. Sen, dedi, Ancanlarda seniñ işiñ yoqtır, barmaycasıñ, dedi. Anamıñ lafından ağlay-ağlay qaldım, öyle de Taşkente baramadım. Daa ne söyleyim? Men indiyskiy yırlardım, tatarca. Aha, tatarca yırlardım, afganskiy yırlardım, şimdi birini bilmeyim. Unuttım endi. Bileytiriñ, yırla bir şey. Setyayayı bileysiñmi? Setyayayı bileyim. Yırla Setyayayı. Ezgisini tapsam söndürip tur. Aqıyar, durma da menim qarşımda. 500 german toplandılar, Setyayanıñ başına. 500 german toplandılar, Setyayanıñ başına. Men evimizden çıqqanda, Çanaq dolu aş qaldı. Anam, babam. qız qardaşım, Közleri dolu yaş qaldı. Anam, babam, qız qardaşım, Közleri dolu yaş qaldı. Vardım da Aqyar başına, Pilotkam qoydım başıma. 500 german toplandılar Setyayanıñ başına. 500 german toplandılar Setyayanıñ başına. Nasraddin oca bazara baray, soraylar ondan, Oca, sıçan öldüren ilâcıñ yoqmı? deyler. Var, dey, yarın ketiririm, dey. Evine keliy, avratına dey ki, av, dey, kerpiçleri, dey, av, kiramitleri, dey, dög de, dey, kâğıtlere sarıp-sarıp qoy, alıp ketip, dey, satacam, dey. Soñ, Alla, dey avratı, ne deyip satacañ onı, a, sıçan ilâcı deyip satacam daa, dey, sıçan öldüren ilâc diye satacam, dey. Avratı azırlayıp qoyay, bunı bazara alıp ketey. Sıçan ilâcı diye alıylar bunı. Amma bir daa varsa, ekinci sefer varsa, Oca, oca, av sıçan ilâcıñ öldürmedi de, faydası olmadı da, dey. Ya nasıl etip işlettiñiz dese, işte, yuvalarına qoydıq, aşamadılar, ölmediler, dey. Siz, dey, bilmediñiz onı, dey, işletmeye, dey. Er bir sıçannı eliñize tutıp, ağızına qoy, ağızına qoyıñız o ilâcı, dey, soñ ölür, dey. Daa ne söyleyim, pek çoq bileyim, amma, a bile netende işte aqılıma keldi.